Rohingya zac mon firai, Borma sorkaror zulum forai no fela. Forai gilé ma bonaindor bodola hát lobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. الآية. Alhamdulillah, Allah tabaraka wa ta'ala nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam dustó ahbab ólor dua, bái boin ókkolor dua loi Allah añáre bála raikké. Allah añárar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíbolla dua gorir. Allah añára beggúnore sehet afiyot dan goron. Hás gorí mac ibár mazé beci beci bála amol ókkol gorit faribálla, dan sodka gorit faribálla, tosbih, tahlil, Kuran telawot, nomaz beci beci forit faribálla, ruza rakit faribálla Allah toufik dan goron. Amin ya rabbal alamin. Añí onorar hañsé hás gorí Ash-Sheikh Allama Zulfikar damat barakatuhu ibar uggwá video di feçaiyé. Toi video ibar mazé Sheikhe hoódde, hoódde añí añár ma bafor beci hédmot goijjí. Ín yad raikká beci kimoti hotá. Yad rakíyore amol ó gorá foribó. Añí añár ma bafor beci hédmot goijjí. Hoilla hédmot goijjí de yían íbaye boyan no de, barir mazé eddur hoór. Hoódde añí zebábe ma bafor hédmot goijjí, lazaror mazé ezzone dó gorit fare ki no fare biccác nái. Endilla añí ma bafor hédmot goijjí. Yar fore íbaye bari gorí boyan dedde, hoódde añár ma bafore dó añí tíyar mazé dekkí de óile, hoódde añí tíyai táitam, no boitam. Añár ma bafore añí tíyar dekkí de óile, añí tíyai táitam, no boitam. Ma baf tíyat añí boi táitam hoilé añálla biyadobi óibo falla. En mone goríyore añí no boitam. Añár ma baf tíyai táitam, añí tíyai táitam, no boitam, en hoiyóre hoódde añí tíyai tákitam. Añár ma baf boiccé de óile hoódde añí boitam. Añár ma baf boiccé de óile añí boitam. Hoódde boiçá baác októr mazé añár ma baf siyaror mazé boitó. Hoódde añí siyarot no boiyóre añí añár ma bafor théngor gurát zaiyóre boitam. Zene ma bafor théng sibi dit fari fán. Toi añí boro alem hísafe, toi añáre duniyaiye sine hísafe añár ma baf añáre hoitó, yá ki ó fut, añára uore boiccí siyaror mazé, tui kiyólla nise boiccós? Tui yó de siyarot boiccá na? Sari fañiye hoilé siyar. En hoiyóre ma bafe ki goittó, ibare hoitó. Íbaye hoitó de, na, onora siyarot boiyó, añár dile siyarot boiyón yían takaza no gorér, añár dile takaza gorér de tuáñrar théngor tole boiyón, tuáñrar théngor gurát boiyón, tuáñrar hédmot gorit fari fán, yían añár dile saádde. En hoiyóre ma bafor théngor gurár mazé boitó, en hoódde. Allahu Akbar. Te tóile Allama Zulfikar damat barakatuhu ei hotá yían hoiyóre añáráre yían buzáibolla saiyé de, íba nize ma bafor beci beci hédmot goijjé yían boyan diyóre yían buzáibolla saiyé de, añárattún hoiba hoódde óla hañder uwa. Hañder de yíantu buzít faribá, íbattú maa bafolla hoddúr ador accíl de yían. Maa baforé hoilla piyar goittó de yían íbar hañdanittú buzít faribá. Tóile añárattúno añárar maa bafollá endilla ador, muhábbot, izzot, ekram ín táa foribó. Ziyán Allaye Kurane Pakor mazé formaiye, Suratu Bani Israil 15 farar mazé Allah tabaraka wa taala formaiye de, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah hoódde, aññí tuáñrar uore foroz goijjí, tuáñra honókiyór ebadot nogoríba, sirif Allah ekzonor ebadot goríba de. Honókiyór ebadot nogoríba, ebadot goríba de bana Allah ekzonor. Yárfore, وبالوالدين إحسانا. Maa baforé ehsani goríba, maa baforé bálai goríba. Ayat ibár mazé Allaye Allar ebadot goittó hoiyóre oinno hotá no hoó. Dui lombórot hoiyé de maa baforé ehsani goríbolla. Hoóde yíantu e hotágan buzáiye de, duniyar mazé Allar hók ada gorónor fore manúic ólor uore boro hók óilde maa bafor hók. Maa bafor hók ada gora foribó, yían buzáiye de. Sobse boro óilde Allar hók ada gora, yárfore óilde maa bafor hókore ki gora, ada gora. Otfai nizo hotá. Allar hók añárattú ada gora foredde sobse agottú kiyólla? Añára no accílam duniyait, añárare duniyar mazé ainné de Allaye. Añárare suk diyé de Allaye, han diyé de Allaye, zuban diyé de Allaye, demak diyé de Allaye, kolob diyé de Allaye, théng diyé de Allaye, gar sam diyé de Allaye. Matá sul dóra zedún niyamot asé, ín beggún Allaye diyé de. Ítolla añárattún sobse bicí ebadot gora foribó de, cómoi diya foribó de Allalla. Hás gorí ratiya, ratiyar cómor mazé bicí bicí nomás fori, zikir gorí goríyore Allalla bóle ki diya foribó? Cómoi diya foribó. Allalla bóle cómoi hára foribó. Kiyá? Allar ehsani añárar uore hódor baáre. Otfai nizo hotá. Ei hísafe hás gorí Allaye onoráre bicí bicí Allar hókore ada gorít faribálla. Hás gorí ze yíantu 10 din cómoi yían asé, aijja ek din giyói, toi ar asé de no din. E cómoi yíanor mazé bicí bicí Allar ebadot gorít faribálla. Allah ke wasete Allalla cómoi hárait faribálla. Allah añára beggúnore toufik dan gorouk. Amin ya rabbal alamin. Yárfore sáte sáte samne kurban aiyér. Bout báiyaindóttu maa baf nái, bout báiyaindóttu maa baf asé. Hás gorí añára kurbainna nizor maa bafore hoós loi diyum, zuta wagaira loi diyum, maa bafore kurbanir borat ókkol diyum, maa bafore ki hoó de kurbainna ziyán zorurot lage, kurbanor foriyó ziyán zorurot lage, índore fura gorí diyum. Sob somoi añára maa bafore razi rakíyum, maa baf naraz ó de éilla hotá no hoiyum. Otfai nizo hotá. Kuranor mazé aiccé ayat ibár, ayat ibár cécottún, إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما. Maa baf dunúzon ya maa baf honó ekzon tuáñr hañsé ítarar burá hálotor mazé foóñse dóile, tuáñr juwani tuáñr maa baf burá ói giyé goi, dunúzon tuáñr átot foijjé ya to honó ekzon foijjé dóile, فلا تقل لهما أف, tuñí tuáñr maa bafore dile duk fa de éilla hotá no hoiyó. وقل لهما قولا كريما, maa bafor loi hotá hoiba de, maa bafe fúnile maa bafottú kúci lage de, dua niyele de, endilla hotá tuñí tuáñr maa bafolla ki goríba de, maa baf loiyóre hoiba de. Ze hotá fúnile maa bafottú dil naraz ói zagói, dilor mazé perecani ai zagói, endilla hotá, endilla doro hotá maa bafor sáte no hoiba. Otfai nizo hotá. Ar maa baf mori giyé goi de óile, tuñí tuáñr maa bafolla dua goríba, رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما, Allah tuñí añár maa bafore rahám gor, كما ربياني صغيرا, añára gura accílam de ottór mazé añárar maa baf añárare rahám goijjé, añárare porvoric goijjé, faillé, Allah tuñí añárar maa bafore rahám gor. En hoiyóre maa bafolla dua goró. Yárfore zaiyóre maa bafor fúañijja ólore ehsani goró, maa bafolla guná maf só. Yián óilde Kuran hadisor icára, order. Ei hísafe hás gorí maa bafor ehsani añárar uore hodor baáre bicí. Allah añára beggúnore maa bafor ehsáni, maa bafor hókore ada goríyore, maa bafor razamondir uore jonnot buli hoór hádisor modde. Toi ei hísafe hás goríyore maa bafore razi rakíyore duniyat zait faribálla Allah añára beggúnore toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.